2007 Khamenei anasegula nuclear program ofuna kupanga bomba. Potengera zikhulupiriro zawo akufuna kuthana ndi Israeli. Houthi, Hamas, Hezbollah, Iran amanena poyera tithana ndi Israeli tipha Yuda. Anayamba kupanga bomba la nuclear 2007. That is why Benjamin Netanyahu walimbikisa airstrike kuti athane ndi Iran. Akuluakulu, nkhondo imene tikuona pano, Israeli ikufuna kuchosa pampando Khamenei. Mbuyomu kunali Saddam Hussein, president wamphamvu mdziko la Iraki. Amaopseza Israeli umanaphedwa ngati galu. Ndiye history is the best teacher. Posachedwa America ilowelera nkhondo ku Iran. Zotsatira zake zikhala zovuta.